mo antseng a letile teng mo tumeng ya setsidigatsi mme re a mo tsaya go mo isa ko gae go motseng wa gagwe o a agileng ka diatla tsa gagwe o a yang go lala mo go one bosigo ja gompieno yo e tla reng ka moso ga letsatsi le tswa ga masigo a sa re be re mo tsaya re mo isa ko motseng wa gagwe wa bogelo motse wa tidimalo teng kwa yang go letela nako ya moengele nako ya tla tlang ka trompeta ya gagwe ya legodimo ko a tla beng a tlhokometswe ke moengele wa gagwe yo a ntseng a tshela le ene ka dinako tsotlhe yo e tla beng le ene e tla reng ka nako eo ga Jesu wa rona a tla a gologa kwa legodimong a le mo marung a na le baengele ba gagwe ba legodimo a mo tsose a mo kopanye le ene mo kgalalelong mme ke nako ya tshimologo ya gore re simolola poloko ya motsadi wa rona re simolola tirelo yotlhe ya go mo tsamaisa sentle go huduga mo lehatsheng le le ka kwano jaaka re ntse re tshela le ene ka kwano mo lehatsheng le le ka kwano jaanong ke tshimologo ya loeto la gagwe go huduga mo lehatsheng le le ka kwano go diragala yalo bona se ba siana se bona se ka tsela e ntse jalo bagaetsho tota ha ke go rapela go kopa tsela mo modimong jaaka a tsile le roa tsila re eteletse pele jaaka a tsile a re okame a di sireleditse mo go tsotlhe tse di phatse mo diphatseng tsotlhe tse seng tsone tse di sa siamang re leboga re kwa re mo kopa gape gore modimo wa rona boa le rona go a go goroga ko motseng wa ga Rre motse wa gagwe o a o kopileng re re mme ra re kopa jaana gore le bone ba ba setseng ko morago o ba tshegetse o ba nolose e se re go tsena ba bona motsadi dipelo tsa bone tsa tlola jaaka ete ba ne ba sa itse
ha e ka re nako nngwe se se diregileng sa direga e seng ka tsela ya gompieno e e diregileng e leng hela ka tsela ya phudugo mo lehatsheng le le ka kwano seo ke se re tshwanetseng ra se itse ebile ke se re tshwanetseng ra itse gore tota ba gaetsho ga gona yo o itseng gore phudugo ya gagwe e ya go tla ka tsela e ntseng jang ga gona yo o itseng gore go huduga mo lehatsheng rona kgotsa wena re tla be re le ga kae ke se re tshwanetseng ra nna ntse re itse gore tseo ke se se itseweng hela ke modimo wa rona ke ena a itseng gore tla re nako ye a tla bengantsha moago wa gagwe mo nameng ye ke be ke le ga kae e be seemo sa ka se ntse jang tseo ke tse di itseweng ke ene mme ka jalo ga ra tshwanela go nyatsa seo se diragetseng re baa jaaka ete modimo no o sa itse modimo o itse sengwe le sengwe ha e le motho kgotsa e le eng ene o a itse mme ebile o a itse gore ko morago ene tse dituelo tsa tsone di tsamaya jang ke tse di itseweng ke ene mme re re bagaetsho ka maoko a dipelo tsa rona di se khuduege a di dumele mo modimong wa rona di dumele mo go modimo rara modimo morwa yo re itseng gore ke ene a re tshegeditseng ke ene a tshwereng matshelo a rona ke ene a tshwereng sengwe le sengwe sa rona palo ya malatsi a rona palo ya dingwaga tsa rona palo ya dinako tsa rona di itsewe ke ene mme ka mahoko a kalo ke re a re ntsheng segela batsadi go siame a re ntsheng segela re tle re tshware thapelo mme ga re tswaga ra re tlabe re tlhamalla ko kerekeng ke solala gore a itse gore ga re tswaga re a straight ko kerekeng tengwe re tlabeng re ya teng a re ntsheng segela re tle re rapeleng re kopela masedi a tla re etelele pele e nene mokgweetsi wa dikoloi tsa rona e nene a tlhokometseng tsela a re sireleditseng sengwe le sengwe mo diphatseng tse re mo go tsone a ka re ntsheng segela a re se ete sa utlwala sese e le sela sentle We thank you, Eternal Father, for leading us up to this point, taking care of all funeral arrangements. Lord, we ask you to remain in charge. This is not an easy moment. We cannot pretend that it is not difficult. We can only ask you to continue strengthening us, comforting us, and consoling us. Help us, dear Father, to manage our emotions, because this is a difficult moment. We are here in your presence, Eternal Father, to fetch your servant, whom you so dearly loved, and take him to a place of worship. As we continue to commend his spirit into your hands, we ask you, Father, to be in charge of everything along the roads. Lead us all the way. Take us safely to the place of worship, and from there to the house. Lord, prevent any incidents along the road. We ask that you cover all the roads with the blood of Jesus. We ask that you send forth your spirit to bring us peace as we travel to the place of worship and thereafter. May your peace abide in us. We give you glory, Father. We give you glory, Lord Jesus Christ. We give you glory, Holy Spirit.
as together we say, glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. In Jesus Christ we have prayed. Amen. Sorry, we did ba gaetso re ka mo ba ya ra tata maro tela ya la re ka ikere mo kwa ka bua anta mentro tela re ya ku ku Fatsi